al ĉiuj, eble vi memoras min, mi estas Tamiris el Brazilo, kaj mi estis en St. Andrews pasintjare, kaj mi deziras al vi sukceson kaj bonan laboradon. Mojosa! Estás filmou? Yes, mi ĵus komencis. Bone, mi pesquisas foto. Estas tre bonguste, dankon. Ne dankinde. Yes, mi jam forgesis hadiso. Kaj kiu pri la movado junulara Skota, ĉu vi povas sendi mesaĝon? Se ĝi estos nur duone tiom bona kiel la hadiso hodiaŭa, jam tio estos granda sukceso. Koran dankon. Saluton al ĉiuj! Mi estas Sandra el la suna Katalunio. Bedaŭrinde mi ne povas partopreni ĉi nokton, sed mi konas la historion de Robert Burns, ĉar antaŭ 2 jaroj mi partoprenis la feston en la Esperanto-centro de Toulouse kun almenaŭ unu skoto, Sami, kaj mi ankaŭ konas alian skoton, kaj mi ĝojas ke la movado junulara skota denove havas energion kaj vivon, kaj mi sendas salutojn kaj brakumojn el Barcelono. Dankon! Saluton homoj, mi estas Mateus, mi estas el Rio de Janeiro, se vi ne konas min, kaj mi vizitis Skotlandon en la pasinta jaro, kaj ankaŭ ĉiare, ĉar en Brazilo ankoraŭ estas dum 2020. Do por 2021, ĉar vi jam estas en 2021, mi esperas ke vi havos bonegajn renkontiĝojn kaj vi ludos multege, vi babilus multege en Esperanto kaj ke vi havos sukcesan laboron en Mojosa klubo kaj mi ege volas ke vi iĝu lana sekcio en Tejo, tio estas bonega. Do mi gratulas al ĉiuj personoj kiuj laboras tie kaj ni volas tosti con Esperanta glasoj. Ĝis, dankon! Bonege, care. Mi deziras al vi sukceson, longan vivon kaj multe da mojosecon. Bene? Mi salutas al Mojoso, mi levas la glason, mi ne povas vidi tion, sed tamen mi levas la glason al eĉ pli da mojoseco. Kaj mi gratulas la novan grupon. Sukceson al Mojoso. Sukceson al Mojosa. Sukceson, Mojosa. Saluton el Brasilo, mi nomiĝas Vinĉo, kaj mi deziras al vi sukceson, kaj mi deziras ankaŭ ke baldaŭ mi povos reveni al Skotlando. Tiu lando estas ege mirinda kaj mi ŝategis viziti ĝin, kaj sukceson, kaj ĝis baldaŭ. Saluton el Toulouse. Bonvenon al Mojosa. Saluton al ĉiuj niaj junaj kolegoj en Skotlando. Nome de la estraro kaj la Komisiono pri landa kaj faka agado de Teo, mi elkore gratulas al movado junulara Skota okaze de ĝia fondiĝo. Vigla Esperanta agado meze de la pandemio estas kaj atingo kaj defio. Malgraŭ ĉiuj limigoj, kiujn la situacio kaŭzas, ĝi tamen rolas kiel impeto por puŝi nin al novaj frontoj, malkovri novajn oportunojn kaj aperigi la plej bonajn praktikojn rilate al reta agado. Mi devas aparte mencii, ke fondi novan organizon ne estas facila tasko, kaj mi aparte gratulas kaj laŭdas vin pro tio. Mi esperas ke vi daŭre pli aktiviĝos kaj pli bone kunlaboros kun la tutmonda junulara movado. Mi kaj Teo estos tie ĉi por subteni vin pri ĉiuj bezonoj viaj.